نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا حقن ورقن إن حدا ريز خلع نزحلف ربع الزمن بمعراباويان ميدياتاتن مقابرياتاتومن مثل هاجرنا إيرتران هزبان مدوان زي تبهلن زي تجبرن نجر عينبرن أب حد هاجر بزتفلالي أجبابات مسلخ نقالات مسرخبو ببينو عينت مسمسات بمفتار نتهزبي حد حدو كم زتفاننن متأممان كم زتفئن بمقبار سلامون قسانوتون كم زرق إنا قبرو معرتي كونة هوكت بدقن عيس ألم فنواتات بزي عرفتي بمنزحن بدالن تبدالن لعلوين تحتوين ناي مأكل ناي وسن اندابلو بمكففال نتقرجتات سما يعريقوم كم حادرو لمود فورمولا قبت حيلتات قوينو تقلبيتهم حاليت بممثال ناي ردي اتكالات زبهالا جنكاات تسانات انتن سليتن محاورات جنازو عوشت هاجر سور بمسداد ناي مصواتن تمصواتن كونة أمرو بمفتار كاب عياينت نابتت أباينت كملو مدبهالي يتأتاتو معريو نت منغستي بزتفلالي ناي بلشو الناس القواتات لولاون حقاون حلافنتو أحلفو بمهاب بانديرا زتخلا سماويان هاجراتي قبروان إذ خمزز أمسالة مقرو من البات أب زي نقحن زي تودبن هزبي سريحو يقون أب هاجرنا إيرتراغن سالا نقوحن فتاو هاجورو هزبن وفي مريحنتن نز خمزز أمسالة لمودن تدقاقامن رقيقن فتنتاتو كون قون زكا ألاي نبرن زبت دحر كمزز أمسالة تدقاقامن كل عينت نايتت أبقو فتنتات علاش مصبالو نهاجرنا إيرترا حادث سماتم يقوما أفريقاويت سمين كوريا هزبن منغستن إيرترا نتبقاف زبلون بقبرز سرحوان إنا تعذبه نعانا يتفلتونا نيهم كيفلتكم ناغ أكتفانو يهم إيو يلوام قال قدسات دك هاجرن فتوتي إيرترانون سمين كوريا مالت غزو كاب قباتون غنازون رقيتو وانينو زكايد انتخوينو هو سمين كورياينا كاب مصوتا كي تتصبيه نبسو زقل مالت انتخوينوون هو بمبال نتناي بحقيني إيرترا بقنوع منفس كفلتان كريان زدالجن متيو يرأي كام اند سي بمبال نتقداي نجزي قديفو جزيو بليعو بليو تريفو يقداس لنكنه حد بوزحات سعب تزلوو تولاد غانا يوتيوبر نتهاجر أفريقاويت سمين كوريا كريان لن بمبال نتازر السعنا ياغن كأزي ترسع ساقوات حنجيتو ناب هاجرنا مبصح أكايدو قنيو بزح كبابيتات تزواويرو أبايتا زلو حق ريو مس بزحات سبات بفلاي من اسيات تراقيبو تزراريبو تزناقعو تاريخ إيرترا قناص إلو ريو سميعو أب موداتا أبتنزر أخوان 37 هاجرات اتازلع على تمسات زغدفت اللي هاجر ناي بحقي أبا أموريس إلو يوزمت أكون أبايتا زتصنحنن ببينيو إيرترا تافحشو تقبال غاشاز هزبا زت أمامن سلامن تتان زلوا عدناقيت تاريخ زلوا هاجريا إلوا غيدو زانتا أفريقاويت سمين كوريا موداتو نسيو حقن ورقن إن حدر يزغلع قدا غلغل يوهات هاجر مالت زبرقرق كتما نواحت بلاسو لموت صرقاتاتن نعوزة سني مكوحا حالي ميدياتات راي سريحكا هاجر زهانس كاز مسلم ايتسانون من البات كابهن تينتن صبق دليتن كخون يقلكوا انتخونه اتحقنيا هاجر مخان مالتكن حبراو منباريو سنيتيو رأيو نبار سلامن صتتان موحاسيو اتخالقن دحريو زمص نغراون تكنيكاون نغريو ابزي كنستوعللو زلنا طاقوان تلو هاجر بواسطاي تمصنيا هاجر አጋር ከም ዘይብልካ ኣብ ካልኦት ሓንጊርካ ብዋጋ ካልኦት ኣይከውንን እዩ ሃገር በትቁኑዕ ሓዲድ ምህናጽ ሃገራውነት ቁኑዕ ፖሊስን ስትራቴጂን ምህላዊው ሃገር ዝኸውን ዋላ ከቢድ ዋጋ ከኽፍለካ ዝኽእል እንተኾነ ቀጻልነት ብዘለዎ ኣገባብ እንተተሰሪሕሉን ተማእዚኑን ኣብ መወዳእታ ዓወትዩ ብኸም ኢኻ ክብረትካን ኡላውነትካን እተውሕስ ናይ ታሪኽ ኣጋጣሚ ኮይኑ ከዓ
እተን ሰማይ ክመጣጠራ ዝህቅና ዝጸንሐ ሃገራትን ከተማታት ከም በዓል ዱበይን ባህሬንን ወዘተ እንታይ ይኾን ኣለዋን ጽባሕ ንግሆ እንታይ ክወርደንን እዩ እንድዒ ሰሪሕካ ምፍንጣሕ ዝብልኹም ከምዚዩ እቲ ምኽንያት ከዓ ሓደን እዩ ጎጎይ ሃገራዊ ስትራቴጂ አድሚን ናቅፋ ፕረስ They call this country the North Korea of Africa. Right. Do you think this is the North Korea of Africa? Of course not. First of all, it's easy to get in right now. And just to get past the immigration. Everybody treated me with smile and hospitality. Yeah, and I don't see any police or military, with guns, in the city. You don't see any of that? No. What do you see then? And I'm not being monitored or watched. I can freely walk anywhere I like. Why they even dub the country as the North Korea of Africa? How's Asmara treating you, man? Yeah, everything's good. People friendly. The place is very comfortable. People more people should come here, to know about this country. You're not scared being in Asmara? I'm not scared. It's like the most safe country in Africa. Oh, you'll never guess what happened to me. I thought I was gonna die. I was walking down this street, right, in Addis Ababa. I was walking down this specific street, and then this guy says to me, he said something to me. And he's in a military outfit. Tries to get my attention. I think he's asking for money. So I walk past him and say, I don't have any money because I'm going to the ATM to start my day with some money. So what does he do? He chases me. He chases me down whilst I'm still walking. He chases after me, yeah? And then he shows me a card, a security card, a business card or something, like a military card. Something that looks official. I don't know what it is. So I'm thinking, okay, you're showing me you're someone of importance. I hear that. And then what does he do? He grabs me by my arm. Yeah? And he says, you have passports? Where are you from? You have passports? Where are you staying? Where are you from? I say, I'm from the UK, I'm from London. That's what I say, I'm from London. And then he grabs my arm and says, no, you come with me. He grabs my arm and says, you come with me. I take you to military camp. I need to search you. And they call this country the North Korea of Africa. Right. Do you think this is the North Korea of Africa? Of course not. First of all, it's easy to get in right now. And just to get past the immigration. Everybody treated me with smile and hospitality. Yeah, and I don't see any police or military, with guns, in the city. You don't see any of that? No. What do you see then? And I'm not being monitored or watched. I can freely walk anywhere I like. Why they even dub the country as the North Korea of Africa? How's Asmara treating you, man? Yeah, everything's good. People friendly. The place is very comfortable. People more people should come here, to know about this country. You're not scared being in Asmara? I'm not scared. It's like the most safe country in Africa. Oh. Nabat Media.